Ахметов, не сидёшься сын? Кутер! Подумай! Позовай. Ты не сидёшься? Гранат! Тайсындар ма? Да, солай! Жот! Маған кел! Бізет! Отыр! Ana da kopka var, boktan zindir. Tüzrek! Kürzet! Öldün! Şat! Kürzet! Kürzet! Ölüksün, yat! Ölüksün, yat! Yat, ölüksün! Yatınlar varın! Kollarını götürünler! Yürek! Al endi karandar, bunav senderdin ömürlerin, sender kazıgana öldünler, sen! Barlıktarın! Al sender dayımız degesinler! Karandar, kara! Barg öldünler! Sarbaz, öldün sen! Sen de öldün! Atmasana sendirdi! Jat osulay! Jat! Öldün! Сезіндер өлімнің қандай екенін. Қараңдар енді. Жүгіре бас. Осы ше сапар. Қартал! Қатардан қалмаймыз. Болшы. Басты көтер! Tozunma! Bol. Jüri karama. Yoldum! Ey sapar, ne istedim otursun? Nani? Кімдікі мұ? Бұны қайдан алды? Тәртің жіне ол. Сен басың істей ма? А? Ей! Не? Басың істей ма сен? Не болды? Таста кел. Жүйші, өзім білемен. Ей, сен өле алман жүрсің ба? Не? Ей, таста дедің ма соған? Жүрдің ма? Өле алман жүрсің ба? Ne? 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 Ne?
Toktar! Kim başlar tömelesi? Bunu ne? Kim akıldın lan? Cevap ver! Keşir ziyan, kaytalanmaydı kınan. Ahmak! Sen istegen bilesi mi? Mına uşu türmege oturasın! Bırak! Katarga basın! Cüvel! Kaymalday, köter basın. Sen özünün kayda jürgeniñdi bilesin be? Sen askeri adamsın. Al askerdiñ özünün tärtibi var. Tüsinesin be? Däl solay. Sen mağan şınıñdı aytşı. Bugünkü jağdayğa kim kinäli? Kim äkeldi ana bäleni? Bilmeyim, joldos kapitan. Aytkın gelmeydi o. Onda başkaşası deymiz. Şekaraga kızmet etüge barmaysın. Joldos kapitan. Bugün okuyağa Azamat kınalı. Azamat? Däl solay. Azamat dürüş jigit. Al mına men sağan senbeyim. Şın aytıp durum. Men kınalı emesmin. Бұл ең қауіпті есірткі болып саналады. Ауғанстандық 3-7 деп аталатын героин. Бұны шекара арқылы арнайы дайындықтан өткен адамдар тасымалдайды. Бұлар біздің болашақ ұрпағымызға зиян келтіру үшін ойлап тапқан. Бұл героиннің көбінесе қарапайым халық зардап шегеді. Ол жаққа барған кезде сендерді ақшаға сатып алушылар көбейді. Сендерге мұсылман бауыр, мұсылманға көмектесу керек деп өтірік айтады. Бірақ бұның ешқайсына сенуге болмайды. Бұның бәрі жалған әңгіме. Қазіргі таңда Тәжікстан аумағында Ауғанстан соғысына қатысқан көптеген қылмыстық топтар өте көп. Олар өте жауыз. Бас кесер болып саналады. Әсіресе тұтқынға ұсталған адамдарды қатты қинағанды жақсы көреді. Бұлар ұсталған адамды аяқ қолын байлап, есірткі беріп, іліп қойып, тірідей терісін сыпырады. Сыпырылған тері адамның басына жиналған кезде қызғалдақтың қауызындай болып көрінеді. Шақырдыңыз ба? Кімдерді шақыртатынын білесің бе? Жолдас капитан, сіздің бұйрығыңызбен келіп тұрмын. Сен аталаң тура алмаған неге өтірік айттың? Олар сенің Тәжікстанға барғалы жатқаныңды білмейді екен ғой. Сен үшін әкеңе өтірік айтуға тура келді. Неге олай істедіңіз? Сенің көрсеткіштерің өте төмен болса да, құлшынысыңды байқап жүрмін. Бірақ сен мына тұрмен іріктеуден өте алмайсың. Жолдас капитан, мен екі есе дайындық жасайтын боламын. Бұл жерде тек физикалық жағынан дайын болу ғана маңызды емес.
Моралдық жағынан да дайын болуың керек. Мен бұрын Тәжікстанда болғанмын. Бұл менің екінші сапарым. Мен үшін сарбаздарының барлығының дайын болғаны маңызды. Ал сен толықтай дайын емессің. Қолымнан келгенше тырысып көрем. Солай деп үміттенем. Бара бер, бос. Құп болады. Сарбаздар! Тапсырманы орындауға кірісіңдер. Шығарындар. Дәрігер! Дәрігер шағындар! Судан амалып шыққаныңа рахмет. Сенің алдында қарыздар ма, аза? Ештең емес. Менің орнымда кез келген сарбаз сөйтер еді. Сен де өткендегі ісің үшін айып етпе. Бәрі жақсы. Өткенді қозғап қайтесің. Сен ана бәлені қолға алған кезде өзім ұстай алмай қалдым. Менің ағам сол үшін қайтыс болған. Уайымдама. Аты жөніңіз? Ахметов Азамат. Боссыз. Оқсыздандыр! Сақтандырышқа қой! Бекетаев! Кел! Маған кел! Болат! Жолыс капитан, қатардан Бекетаев сіздің беріңізден кел. Сенің нысаннан ату көрсеткіштерің жаман емес. Бұрын дайындалып бердің? Әл солай. Қане тағы да тексеріп көрейік. Сарбас! Босат.
Бекетаев. Дайындал. Купалат. Жуков! Мен! Маған кел! Көкбалат! Нарбас, боза. Жат. Жуков! Мен! Дайындал! Ат! Көкбалат! Бекетаев. Мен. Дайындал. Купалат. Ат. Ахметов. Мен. Абденов. Мен. Маған кел. Купалат. Жолдас капитан. Қатардағы жауынгер Әбденов сіздің бұйрығыңызбен келіп тұр. Қатар жаңа рахмет. Гильзаны апарып қойып келіңдер. Оқты жатқызбайға бола ма? Орныңдар. Құп болады. Атылы қайда жүріп жүрсің? Аңшымын жолдас қапты. Ауылда қасқыр ататымыз. Мына жігіттің кім екенін білесің бе? Биатлоншы. Біздің бөлімнің ең мықтысы. Осы сияқты атамасың ба? Мен одан да жақсы атам, жолдас капитан. Оны көреміз. Байқа, егер қазір нысанаға кімде кім дәл тигізетін болса, 5 күнге демалыс беремін. Түсіндіңдер ме? Құпылан. Тездет, тездет, тездетіңдер. Жуков. Мен. Дайындал. Ат. Құпылан. Бекетаев. Мен. Дайындал. Құпылат. Ат! Тезірек! Қазір көреміз кімнің не атқанын. Тезде, тезде, тезде. Жуковтық. Бекетаев. Жанайсың, Бекетаев. Жағдай болды. Еш нәрсе болған жоқ. Азамат. Маған медициналық есеп өткізу керек. Еш нәрсе деген диагноз болмайды. Егер сен маған дәл осы жауап беретін болсаң, онда сен шекаралық қызметке жарамсыз деп жазып беремін. Сосын сені кері қайтаратын болады. Ол жай бір ақымақтық болды. Жігіттердің арасында болатын нәрсе ғой. Сөзге келіспей қалдық. Саған ұстамды болып үйрену керек. Осы сөзді ағам жиі айтушы еді. Ол нағыз ұстам деді. Спортшы болса да. Бокстан қаланың құрама командасында болады. Медальдер көріп. Мен бала кезде сол медальдер тағып алып, достарының алдында мақтанатын ағамдық деп.
Ол мен үшін нағыз үлгі болады. Кейінгі жылдары анам үйде жоқ кезде ауладағы үлкен жігіттер бізді үйге жиі жиналатын болды. Олар маған ана қара сондардың дәндерін тазалатқызып қойды. Содан кейін соны шегіп қарқылдап күлетін бәрі. Сен маған сал болып қалды деп едің ғой. Кеңес өкімет тараған кезде ағам жаттығуларға бармай, бапкерлермен ұрсып, содан кейін бізге милициядан хабарласты. Оны инемен ауладан тауып алыпты. Содан кейін ағам қатты өзгеріп кетті. Жарты жылдың ішінде көрінген аулада қонып, есірткі сатып алу үшін үйдегі заттарды сата бастады. Бір күні әкемнің сағатын сатпақшы болғанда, сол үшін онымен өмірімде бірінші рет төбелестім. Сосын есірткені мөлшерден тыс қабылдап, мүлдем төсек тартып жатып қалды. Ал қазір бұл өмірде жоқ. Сен ол жерге сол үшін барғым келеді ме? Сен өзің мұнда не үшін келдің? Кімді іздеп келдің? Неге күлесің? Мен іздеп келдім ғой. Оқтаңдар! Нысандарды атыңдар! Жанымды таптым. Алдағы уақытта енді менімен бірге боласың. Ыстық қой. Оқсындандар. Сақтандырышқа қой. Сол жақ қару оқталды. 500 метр ара қашықтағы нысананы көзде. Болады. Класс капитан, нысана көзделді. Нысананы жой. Класс капитан, нысананы көзі қойылды. Сол жақ қаруды оқсындандыр. Болады. Қаруды бастап қалыпқа. Thank you.
болса дөр. Бірінші шабуыл ұрысқа. Kadam, bas. Okta. Hazırda, kaybolay. Dayın. Ahmetov, atışka dayın. Biketay, atışka dayın. Abdenov, atışka dayın. Hat. Atışta ayaktadı. Ahmet Fatsta ayaktadı. Abdenov Fatsta ayaktadı. Biketay Fatsta ayaktadı. Oksuzlandır. Dayın. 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 Nısandardı körüge kadam. Bas. Тер сам командир. 5 күн. Молдағұлова. Жумайсың ба? Молдағұлов Темірбек. Жақсы істілет. Сауыла баратсың ғой. Мен қымыз алып келсеңші. Жүрін сен тасып. Құртпаса мақ. Не, маған кассет аласыш. Біреуінен жалқын. Көреміз барамыз. Китере ага чүрсеңші. Айтайық. Кеш батып келеді біз әлі жолда. Әндетіп келеміз гитар ауылда. Сәтсіз пара тілі. Қоштастық қимай. Өмір жолы қара жолдан мүлдем бөлек. Үміт болар бағыт берер жұлдыз керек. Жалғыздық ойла. Ауылымды сағындым. Бауырымды сағындым. О, Талғат! О, Талғат! Бауырым! Ууу!
Sarbaz! Kalaysın. Takat, sen mi kim men? Kökül görünesin. Hem men kaydan tavoldun ara. Menin akemni kim ekenin unutpaldın da? Jo jo ishpeyim. Kamila esinde ma? Satbayevtin kızı. Onu nemeye kertip akelindir? Ber ber ber. Takat, işe kel, sal sal. Jok deyim ishpeyim. Tulgap bol. İşe bolmaydı. Bopta. Ağa, dostum. Oğrum. Akim ben retik koydum. Sen iki saatte bozsun. Kettik kafege, kızlar. Şimdi... Kettik. Bozmasak. Ağa. Neneğin de boz da. Сендердин иштерин дурус па? Эй! Сен мен канча туратынын билесиң бе? Көздөрүн жоголтуп. Экинчи рет көрмөйтүн болду. Талга. Эй, Талгат. Кук кетти го. Кеттик. Нагы отсун, кет. Сапарға жасаған ерлігің туралы естідім. Суға шашалған болмаса бәрі жақсы. Ол ешқандай ерлік емес. Өз жағдайың қалай? Жақсы. Басың айналып тұрған жоқ па? Көздерім қатты қызарып кетті. Көп күшім сағынан шығар. Енді мен үздік болу үшін көп жаттығу жасауым керек қой. Денемді тексеруім керек, мен шеш. Әбденов, сен іздеп жатыр. Жүр соңына. Құп болар.
Apan kolay. Apan jağdayı jaksı. Sen kayda bara jatkan da azirge aytkan joqpun. Bizim gelik besinip tağı da birenk istedin be? Ya. Askerde bolu bir basqa. Ol jaqta azamattık soğuş jürüp jatır. Hazır sağa neş nersenin dälelduğun kajet joq. Şeşimiñdi özgörtken dürüst bolar eke. Seni askeri bölümge aparadı. Sol jerde üç aylık askeri kızmetiñdi tınış ötküzip kaytasın. Bul endi talkılanbaydı. Äke, toktaş. Men sağın barlığın dürüstap tüsündireyin. Маған бұдан маңызсыз атқару бірінші рет бұйырып тұр. Мен отан алдындағы борышымды атқарғым келеді. Мен баяғыда өзімді ғана ойлайтын едім. Қазір көпшіліктің алдындағы жауапкершілік түсіндім. Әскери өмір менің жан дүнием түгелімен өзгертті. Әскерге кеткеннен бері екеуміз бірінші рет ашық сөйлесіп тұрмыз. Балам, ол жердің қауіпті екенін сен жақсы білесің. Сенен айрылып қалғым келмейді. Әке, сенімен сөйлесуді қанша армандадым. Алға қойған мақсатыма кедергі болма. Жарайды, балам. Барам десең өзің біл. Бірақ аман есен орал. Егер саған бір жағдай болатын болса, анаң оған шыдай алмайды. Сен нағыз азамат болсың. Қазір іріктеуден өткен жауынгерлердің тізімін оқимын. Олар жақын арада Тәжікстанға қызмет етуге аттанатын болады. Жауынгерлер тізімі. Қожахметов. Қамзаев. Қарабаев. Қаймолдаев. Мен. Әлібеков. Чупенко. Бекетаев. Мен. Ержанов. Мінсізбай. Чумаков. Есеев. Ата аталмаған жауынгерлер қосалқы құрамға ауыстырылды. Түсінікті ме? Дәл солай. Сұрақтар? Сұрақтар жоқ. Боссыңдар. Болды, бос. Полигонның жағдайы қалай екен? Не істеп жүрсің мұнда? Мен марғыңызды шаруамен келдім. Жарақат алғандар бар ма? Міне есеп қағазы. Тізімнен хабарың бар ма? Әзірге жоқ. Айтпақшы, азамат дайындықтан өте алмай қалды. Оны қосалқы құрамға жіберді. Тағы ішіп алғансың ба? Дәріне, тыңдашы, екеуміздің арамызда түсініспеушілік пен жанжал туындағанын білемін.
Мен үлкен қателік жасадым. Сол үшін қатты өкінемін. Бөлемін сөзімді.